êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kơŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng găp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp lŏ đêm răk niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, msĕ si drei ƀuh, drei thâo ênguôt snăk. Knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ drei hruê anei ênguôt snăk. Snăn drei ƀuh si ngă, msĕ si lu anôk, anak Dega čư̆ čhiăng drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê amâo brei ôh. Msĕ si ngă Noel kăn brei lei. Ti anôk, hlăm Gia Lai dih. Msĕ snăn. Si ngă ñu ngă, ñu kăm ghă, ñu amâo brei ngă ôh. Đến nỗi đa hlŏng čăm gơ̆ ƀơ đồn công an, ênguôt snăk. Msĕ si video drei ƀuh phung hmei đăng đĭ hlăm msĕ si kênh dŏ Dega News. Snăn, ênguôt snăk. Snăn, anăn ti Gia Lai. Bi ti Dak Lak si ngă, snăn drei ƀuh hruê anei si ngă. Snăn jing djuê ana drei, ƀuôn sang drei pĕ kphê. Si ngă ñu ngă, ñu mâo msĕ si klei dưi hlăm ling kahan. Ñu mâo msĕ si quân đội anei, cơ động anei, công an anei, bao gồm đủ bộ phận. Snăn si ngă ñu nao. Ñu nao ti ƀuôn làng, xã Ea Pôch, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Ñu nao mă boh kphê ƀuôn sang gơ̆ pĕ anăn mtam. Ênguôt snăk găp djuê êpul ah. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh ti ala čar rŏng lăn anei, amâo mâo ôh msĕ si Yuăn anei. Drei amâo tuôm ƀuh ôh jing. Ih dlăng yơh. Lăn ala Dega drei ñu mă jih. Leh leh lăn ñu mă. Drei đăo kơ Aê Diê ñu amâo brei klei êngiê ôh, ñu mă krư̆. Ñu nao bi rŭng. Mă čăm mă biêng drei ƀuh. Đa hlŏng djiê ƀơ sang war. Đa wĭt anăn djiê. Msĕ si ayŏng Y Piêk Niê, ênguôt snăk. Đa đa leh wĭt anăn sa thŭn hlŏng djiê, msĕ si dŏ ƀuôn Dhă Prŏng. Kâo ƀuh msĕ si ê kâo găl, Aê Sun, êlô Kƀan, êlô Kñuôl, djiê. Đa đa si ngă, drei ƀuh, msĕ si gơ̆ mrâo wĭt mơh, Y Nguyen Knul, hruê anei khŏ leh, ênguôt snăk. Amâo lŏ ƀiă ôh krư̆ hŏ, 18 thŭn, ênguôt dih dlăng. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh, Yuăn ktư̆ juă drei. Ngă jhat ƀai ênguôt êdi amâo thâo lŏ wĭt mjing ôh. Snăn jih jang, lăn drei jih leh ñu mă. Klei đăo amâo mâo klei êngiê. Msĕ si hruê anei kâo lač mrâo anei, si ngă. Dôk pĕ boh kphê. Nao mă boh kphê gơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu găl mơh hĕ, ñu bhiăn mơh. Amâo mâo bhiăn ôh. Drei ƀuh. Bi tơdah anôk anăn ñu pia lăn nông trường. Nông trường ăt ñu ksiêm mơh anôk anăn, kphê mduôn leh. Ƀuh yơh. Bi tơdah mă ăt ñu mă, Yuăn lač đồng đều mơh. Yuăn ăt mă mơh, Êđê ăt mă mơh anăn ñu djŏ. Bi anei Yuăn si ngă, ñu amâo mă ôh, ñu mă knŏng Êđê. Snăn drei ƀuh Êđê Dega drei lač. Sa čô ñu pŭ ti pha, sa čô ñu hua ti lăn. Yuăn ñu bao che, ñu đru. Bi anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Ñu mdlưh, ñu juă nao, ñu bi rai nanao. Pĕ kphê ñu mă kphê. Leh si ngă nông trường cà phê Phước An, ñu mă Cửa Lộc, ñu uă jih mtam ana sơriêng anak kphê. Si ngă anăn hlei pô, snăn jing công an tỉnh Đắk Lắk. Ñu mưn mnuih uă, ñu mưn pô bi rai, hma Đêga drei ênguôt snăk. Wăt hma Yuăn diñu ăt msĕ mơh. Gơ̆ ur čŏk ur hia ênguôt đei găp djuê êpul ah. Snăn jih jang klei anăn. Si ngă, snăn, dŏ klei knŭk kna klin ngă hruê anei anăn. Ti anôk ñu nao, kâo lač leh, ñu nao kơ ala čar rŏng lăn, arăng ƀuh jih yơh. Leh arăng ƀuh si ngă, snăn, arăng srăng mă klei anăn. Arăng srăng wĭt êmuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Djŏ mơh hruê anei, ih ngă msĕ si tinei. Djŏ mơh ih ngă snei. Ñu amâo thâo lŏ blŭ ôh găp djuê êpul ah. Msĕ snăn. Ñu djŏ sĭt. Ñu đăo lĕ, djuê ana drei. Amâo mâo mđung tar ƀar ôh, leh anăn kăn thâo bĭt hưn leh. Tui si ñu čiăng ngă msĕ đưm dih ñu đăo. Amâo mâo ôh, msĕ si anôk anei. Ñu pia ênuk dŏ internet anei. Ênuk dŏ toàn cầu anei. Ñu nao tar ƀar ƀuh jih yơh. Snăn kơ jih jang klei ƀuh anăn, si ngă. Hlei pô uêñ pap, hlei pô dôk trah dlăng êmăng djŏ drei, drei ƀuh hruê anei. Mah jiăng drei dơ̆ng mơ̆ng đưm dih. Msĕ si Amêrik. Ñu ur êdi yơh kơ knŭk kna Yuăn. Yua ya ngă ñu ktư̆ juă plah mă lăn ala djuê drei. Ñu bi mdjiê drei. Ñu ngă kơ drei mjing kơ hlŭn mjing kơ đai. Čhĭ drei kơ Arăp Sêut. Msĕ snăn. Ênguôt snăk kơ mnuih pô lah. Jih jang klei si ngă. Snăn kâo lač ñu nao ti ala čar rŏng lăn anei. Leh anăn kơ sa hruê dih, ƀiă lu arăng srăng êmuh yơh knŭk kna klin. Msĕ snăn. Leh ƀiă lu êlâo dih, ăt ñu srăng lĕ msĕ si dŏ luật Magnitsky. Tuč yơh, amâo lŏ mâo luật dơ̆ng ôh, snăn jing nao hŏng klei cấm vận. Ih ƀuh yơh, ñu nao hŏng klei cấm vận. Yua ya ngă, lač kơ knŭk kna klin lu blư̆ leh. Msĕ si mtă kơ knŭk kna klin, msĕ si dŏ bê ƀơ̆ng trŏng anăn. Ih ƀuh yơh. Ih đăm ƀơ̆ng ôh trŏng bê hŏ. Trŏng ih ƀhu ƀlip anăn tăm bê đĭ ƀơ̆ng mlŏh. Snăn mơh ala čar rŏng lăn. Lač kơ Yuăn. Brei Yuăn mdưh mdei klei ngă jhat kơ anak Đêga jih jang. Snăn yơh quốc tế lač. Yơh mơh. Tơl đến nỗi Tổng thống George W. Bush lač kơ knŭk kna klin. Leh anăn rút dŏ ñu pia msĕ si klei lač kơ knŭk kna klin anăn. Dưm msĕ si sa pŏk hră ala čar ngă jhat kơ klei đăo. Anei yơh, jing ktuê dlăng, ñu pia số 1 thế giới. Leh anăn dơ̆ng 2001 truh kơ 2006, ñu rút leh hră anăn. Ñu dlăng knŭk kna klin, msĕ si ñu pia amâo mâo klei dih anei ôh. Ƀiădah kgŭ tui anăn si ngă, knŭk kna klin lŏ ngă jhŏng dơ̆ng, lŏ jhat dơ̆ng, lŏ ƀai dơ̆ng, lŏ bi mdjiê dơ̆ng anak Đêga jih jang đăo kơ Aê Diê. Ƀuh yơh, mă krư̆ lu mơh, bi mdjiê hlăm sang war, bi mdjiê leh wĭt dhơ̆ng mơh. Thậm chí mrâo anei msĕ si kâo lač, Y-Đê Rơduê ƀâo tơl doh êgei, si ngă. Koh Y-Thim Ƀuôn Yă lĕ, ih ƀuh yơh. Koh brei Cha Thanh ti Gia Lai. Msĕ snăn. Trần Ngọc Thanh gơ̆. Si ñu jing msĕ snăn. Snăn hruê anei si ngă. Arăng lŏ dưm knŭk kna Yuăn klin dơ̆ng. Msĕ si ñu pia luật CPC. Luật CPC ăt hjul mơh. Snăn msĕ si ala čar rŏng lăn. Dưm knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Luật Magnitsky toàn cầu. Ih ƀuh yơh. Kyua kơ klei ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ anak Đêga jih jang. Si ngă drei ƀuh. Msĕ si hruê anei. Ih pĕ phê. Ñu ba êdeh prŏng, ñu nao pŭ hĕ phê anăn. Hlei nao? Cơ động ñu nao. Công an ñu nao. Ih ƀuh yơh. Ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anăn. Ñu djŏ mơh hĕ, ñu găl amâo mâo ôh. Snăn tơdah nông trường anăn lĕ thuế, thuế wăt Yuăn ñu, leh wăt Êđê drei ăt msĕ. Snăn ñu pia thuế. Leh lăn anăn lĕ amâo djŏ lăn Yuăn ôh, lăn anak Êđê drei. Lăn ƀuôn sang Đêga drei. Ƀiădah si ngă ñu ngă. Ñu amâo mâo mă ôh Yuăn ñu. Ñu mă knŏng Êđê drei đuč. Ih ƀuh yơh. Leh anăn kphê, pla dơ̆ng mơ̆ng năm 95 dih. Truh hruê anei ñu dưi mâo boh mơh. Gơ̆ mduôn leh kphê anăn. Ih ƀuh yơh. Snăn năng gơ̆, brei gơ̆ ngă, brei gơ̆ ƀơ̆ng yơh. Ƀiădah amâo mâo. Ih ƀuh yơh. Lŏ nao mă dơ̆ng sĭn pia hoa màu anăn dŏ. Ya dŏ ih canh tác ti lăn anăn. Ih pla tiu ñu mă tiu, ih pla kphê ñu mă kphê, ih pla boh mĭt ñu mă boh mĭt. Mă lĕ, ăt ôh klei mkă mơh, klei năng mơh mă mtăp mđơr, plah wah Yuăn hŏng Êđê. Snăn kơ ñu djŏ. Anei Êđê dôk pĕ Yuăn kăp nao mă. Ih ƀuh yơh. Tơdah Êđê đăo Aê Diê amâo brei klei êngiê ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu ngă. Leh anăn lăn Đêga ñu mă jih. Ti lăn êlâo nao, amâo mâo lăn nao, ênguôt snăk kơ mnuih pul. Kơ jih jang klei anăn snăn. Snăn hruê anei, drei ƀuh si ngă. Knŭk kna Yuăn klin ngă jhat kơ drei. Amâo mâo lŏ hgăm ôh. Klei đăo drei, ƀuôn Čuôr Knia anei, êdah mơh, ñu ngă jhat ƀai. Ƀâo nao lu blư̆. Msĕ ƀuôn Kdŭn arăng ƀuh leh mơh. Msĕ si ƀuôn Kŏ Mniao arăng ƀuh leh, lu ƀuôn Canada. Ƀuôn Sut Mđưng, ƀuôn Sut Hluôt, ƀuôn Drei Sĭ, ƀuôn Rao, leh anăn Phú Yên, ƀuôn Pưng, Ea Lâm, ƀuôn Pưng. Msĕ snăn ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei Yuăn ngă ƀai. Ñu amâo lŏ dưi hgăm ôh găm anei pul. Snăn jih jang klei anăn msĕ mơh. Arăng bi klin yơh. Bi klin anei lĕ, ñu lĕ, ñu lač, ñu đăo, arăng dôk hlăp hŏng ñu. Yơh mơh. Arăng amâo jhŏng ngă kơ ñu ôh. Ƀiădah dŏ anăn ñu pia hlei lŏ jhŏng ngă lĕ. Ala čar rŏng lăn anei drei ƀuh yơh. Jih jang lĕ số 1 ñu pia, toàn cầu anei. Number one, jing Amêrik, amâo mâo pô hlei ôh. Ƀiădah ñu amâo lŏ gưt ôh klei Amêrik, ñu amâo lŏ hmư̆ ôh, hlei ñu lŏ hmư̆ dơ̆ng. Snăn ñu nao hŏng klei ktrŏ yơh, hŏng klei cấm vận, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Yua ya ngă mmông ñu jih leh, mmông ñu jih leh. Hlăm drei thâo mmông ñu jih, msĕ si ñu pia Đảng Cộng sản dŏ Liên Xô dih, ti Đông Âu dih. Ñu sụp đổ ñu rai jih leh. Dơ̆ng mơ̆ng năm 45 truh kơ năm 89, 90, 45 năm đuč, amâo truh 50 năm. Ñu amâo lŏ mâo đảng ôh, xã hội chủ nghĩa ñu jih, jing ñu msĕ si tư bản chủ nghĩa. Tổng thống, snăn mơh anei, anei gần 50 năm leh mơh, 45 năm anei, dơ̆ng jih. Ƀiădah, snăn kơ jih klei anăn ñu amâo thâo săng ôh. Anăn jing ñu ngă nanao, ñu đăo msĕ si ênuk đưm anăn, ñu mâo klei dưi nanao, amâo mâo ôh. Dơ̆ng jih mmông yơh. Snăn arăng nao klei cấm vận. Tơdah ñu amâo lŏ hmư̆, ñu ktơ̆ juă nao pĕ phê mă phê đăo kơ Aê Diê kkuh mpŭ ñu bi rai djăp dŏ ñu ngă ñu čĕk ñu čăm ñu biêng msĕ si lač. Arăng srăng plĕ kđi ñu cấm vận. Leh cấm vận anăn jih jang dei kâo ñu nao dŏ hlơr yơh. Yua ya ngă dŭm dŏ lač ñu pia ñu vô hiệu hóa jih arăng srăng ngă sa mnêč mkăn kơ knŭk kna klin Việt Nam. Kăp dlăng ih kăp mnêč kơ lăm msĕ snăn. Ñu amâo srăng dưi đối phó hŏng ñu pia jih jang ala čar rŏng lăn ôh ai. Kyua klei jhat ƀai ñu msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang ƀuôn săp đuĕ Êđê Mrăk Niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sa blư̆ dơ̆ng, lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu.